Уӕ хорз зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Бязырты Стелла базонгӕ цыбыртӕй абоны рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Дыварсон ӕмгуыстады фарстытӕ. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан фембӕлд Абхазы президент Бадра Гумбаимӕ. Фыдракӕндтимӕ тох программӕ даст горӕты реализаци ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕн сӕ куыст фӕфылдӕр кӕнын уагъд ӕрцыд Мамиты Риславы пресс-конференцийы. Ӕрӕввахс кӕны Куадзӕн. Фӕндзӕм апрелы чырыстон адӕм банысан кӕндзысты зазхӕссӕн хуыцаубон. Ӕхсӕнадӕмон экономикон форум Абхаз фидӕн инвестициты хайад райсыны нысанӕн Абхазмӕ Хуссар Ирыстоны делегацийы ацыды фӕлгӕтты Сухумы фембӕлд уыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ Абхазы президент Бадра Гумбайӕн. Паддзахӕдты сӕргълӕуджытӕй дарддӕр ма фембӕлды хайад райстой хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат, хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт, Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Харебаты Сергей, паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Кади, президенты администрацийы къухдарӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Цоциты Сӕрмӕт, Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Абхазы Астамур Гация, Абхазӕй та адӕмон ӕмбырды сӕрдар Лаша Ашуба ӕмӕ юстицийы министр Андрей Барциц. Приветствую, Алан, да. Приветствую. Сухумы фембӕлды президент Гаглойты Алан ӕмӕ Абхазы президент Бадра Гунбайӕн ӕхсӕнадӕмон экономикон форум Абхаз фидӕны инвестицитӕ хайад райсыны фӕлгӕтты. Бадра Гунба арфӕ ракодта Гаглойты Алан ӕмӕ делегацийы уӕнгтӕн ӕмӕ банысан кодта се рцыды нысаниуӕг, уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадӕмон экономикон форум ахсджиаг фӕзуат у ӕмгуысткӕнынады фарсты фӕдыл ӕрдзурынӕн ӕмӕ паддзахадты ӕхсӕн ӕмахастытӕ ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Встречать наших братьев, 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 которые прошли такой же непростой путь, как и народ Абхазии. Сегодня у нас есть возможность жить, строить собственное государство, развиваться в рамках этого государства. Алан Эдуардович позволит именно так обращаться. Здесь не должно быть в рамках наших общений никаких преград. Мы служим одному общему делу, нашим народам. Сегодня очень важно, что вместе с нами наши юго-осетинские братья в рамках проведения Международного инвестиционного форума перед нашей страной стоят серьезные задачи. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм хъарм химӕрайсты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта дыууӕ республикӕйы ӕхсӕн хӕларадон ахастыты бӕрзонд ӕмвӕзад. Мы с большим воодушевлением приняли приглашение нашего уважаемого дорогого брата, президента Братской Республики. В первую очередь, конечно, хочу поблагодарить за приглашение, за традиционно теплый кавказский братский прием. И в лице моего дорогого брата Павла Зурабовича поблагодарить всю команду, всех представителей депутатского корпуса. Это нашей истории, непростой истории, еще раз подчеркну, на нас накладывает особую ответственность. И сегодня с чувством братства, с чувством глубокого уважения и ответственности, с чувством долга, можно сказать, мы всей делегации направились в Татарскую республику, чтобы поздравить с организацией, с проведением такого важного мероприятия и принять участие. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон дарддӕр цымыдис кӕны ӕмкуысткӕнынад рауӕрӕх кӕнынмӕ. Уыцы нымӕцы базарадон-экономикон фӕдыздӕхӕны дӕр ӕмӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис форумы хайадист фадат кӕй ратдзӕн ӕмкуысткӕнынады фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ ног практикон фӕндтӕ рахӕссынӕн. Уымӕй уӕлдай ма дзырд цыд дывӕрсон ӕмархайды ӕхсӕнпаддзахадон бастдзинӕдтӕ фидардӕр ӕмӕ экономикон ӕмкуысткӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕныны фадӕттыл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд иумиаг проекттӕ размӕ кӕнын ӕмӕ экономикӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнты кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исыны фарстытӕм. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, форумы фӕлгӕтты бафыст ӕрцӕудзысты бадзырдтӕ дӕр. У нас будет подписание соглашения между таможенными ведомствами. Это не случайность, это как раз-таки сигнал и возможности производителей, так скажем, отечественных, юго-осетинских производителей, абхазских производителей, открыть им возможности. процесс взаимодействия. Очень важным фактором сохранения нашего государства, конечно же, является экономическая безопасность. Знаю, что и вы, как руководитель государства, и наша команда в целом нацелена на реализацию такого рода проектов. Фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ банысангонд ӕрцыд, дыууӕ бӕстӕйы дӕр минӕвӕрттӕ кӕй тырнынц ӕмкуыст кӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕнынмӕ ӕмӕ бадзырдтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. За силу и за чистоту братских отношений. Спасибо. Вам удачи еще раз. Вы говорили, описывая картину красивых гор, гор, которые впечатляют, воодушевляют и передают силу духа народа, проживающего за вершинами Кавказа, на южной стороне Осетии. Конечно же, чистота и сила должна быть подкреплена оружием. Я бы хотел вам поднести абхазский нож, значит, который подчеркивал характер кавказского человека. Пусть этот подарок напоминает вам всегда об Абхазии. Уый фӕстӕ Гаглойты Алан Абхазы адӕмон ӕмбырды сӕрдаримӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтимӕ изӕрыгон атезгъо кодта Сухумы центры. Ацы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд не мбӕстаг республикӕйы экономикон райрӕзты раздӕры министр, ныр та Абхазы Республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы базарадон минӕвар Кобесты Залинӕйыл. Я не могла не поднять руку, нужно подойти. Гаглойты Алан ма бабӕрӕг кодта зындгонд Брехаловка дӕр. Доминӕ ахъазыд арӕх дзы чи вӕййы, ахӕмтимӕ ӕмӕ ӕнӕформалон уавӕры беседӕ кодта бынӕттон цӕрджытимӕ дӕр. Хъарм изӕр, ӕргом ныхас ӕмӕ ӕнӕсуагъӕйӕ диалог. Президента, наверное, да? Абон та президент Гаглойты Алан хайад райста Абхазы ӕхсӕнадӕмон экономикон форум Абхаз фидӕны инвестицитӕ. Мадзалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд пленарон рабадт дӕр. Абхазы президент Бадра Гунбай, Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Сергей Кириенкойы, афтӕ ма Цӕгат Кавказы федералон зылды субъектты сӕргълӕуджыты хайадистӕй. Форумы хайадисджыты раз раныхасгӕнгӕйӕ Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Абхазы адӕмӕн традицион хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта Абхазы зӕххыл фембӕлдтытӕн сӕрмагонд ӕфсымӕрдзинады атмосферӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Отношения, связывающие наши народы, уходят корнями в глубокую древность. В их основе взаимное уважение, доверие и солидарность. Общность исторических судеб, совместно пережитые испытания и борьба за право на самостоятельное развитие придали нашим связям особую прочность. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕмты ӕхсӕн ахастӕн ис арф историон уидӕгтӕ ӕмӕ бындуриуӕгад кӕнынц кӕрӕдзийӕн кад кӕныныл, ӕууӕнчы ӕмӕ иузӕрдиондзинады ӕнкъарӕнтыл. Убежден, что наше братство имеет долгую, по-настоящему историческую перспективу, поскольку народы Южной Осетии и Абхазии объединяет не только прошлое, но и общие ценности, схожее видение настоящего и будущего. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты дыууӕ республикӕ дӕр ӕппынӕдзухӕй ӕххуыс кодтой кӕрӕдзийӕн ӕмӕ уыцы ӕххуыс фидар бындур у дывӕрсон ӕмахастытӕн. Российская Федерация выступает для Южной Осетии и Абхазии надежным гарантом мира и стабильности на Южном Кавказе. Благодаря выстроенному формату взаимодействия, включая функционирование единого контура безопасности, удалось создать прочные условия для предотвращения угроз и обеспечения спокойной жизни наших граждан. Йӕ раныхасы сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерациимӕ стратегион бастдзинӕдтӕм. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсеимӕ интеграци ӕмӕ бастдзинӕдтӕ дыууӕ республикӕйӕн дӕр сты сӕйраг нысӕнттӕй сӕ иу. Это создает основу для устойчивого экономического роста, повышения благосостояния населения и укрепления государственных институтов. Президент ма банысан кодта, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы экономикӕты размӕцыды Уӕрӕсейӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис. Опора на стратегическое партнерство с Россией является важнейшим фактором долгосрочной стабильности, предсказуемости и безопасности в регионе, залогом укрепления международных позиций Южной Осетии и Абхазии. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмгуыст кӕнын уӕлӕмхас фадӕттӕ гом кӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазимӕ ӕмгуыст кӕнынад фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ иумиаг фӕзуат аразы иумиаг хъӕппӕристӕ ӕххӕст кӕнынӕн, базарад размӕ кӕнынӕн, транспортон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Дывӕрсон ахастытӕ размӕ кӕныныл дзургӕ президент йӕ хъусдард аздӕхта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕхсӕн позитивон ӕмгуысткӕнынад кӕй сфидар, уымӕ. За последнее время достигнуты конкретные договоренности, имеющие уже практическую значимость. В их числе соглашение о беспошлинной торговле, подписанное в сентябре прошлого года на площадке первого международного экономического форума в Южной Осетии «Южная Осетия. Горизонты инвестиций». Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бадзырд ӕххӕст кӕнын хорз фадӕттӕ аразы кӕрӕдзимӕ базайрӕгтӕ ласынӕн, уӕрӕхдӕр кӕны амалиуӕгадӕн фадӕттӕ ӕмӕ ахъаз кӕны дыууӕ бӕстӕйы ӕмбӕстӕгты царды ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Не менее важным направлением является налаживание сотрудничества в инвестиционной сфере, а также развитие банковских связей между нашими национальными финансовыми институтами. Актуальным дополнением станет соглашение о сотрудничестве между таможенными комитетами Южной Осетии и Абхазии, которое будет подписано здесь, на полях площадки Международного экономического форума. Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕг ма стыр аргъ скодта Абхазы къухдариуӕгады ӕнтыстытӕн. Сегодня Республика Абхазия уверенно утверждает себя как полноправный участник международных процессов, активно развивает экономические связи, укрепляет внешнеполитические контакты, совершенствует систему государственного управления, образования и здравоохранения. Эти достижения свидетельствуют о мощном созидательном потенциале республики и заслуживают искреннего уважения. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсӕнадӕмон экономикон форум Абхаз фидӕны инвестицитӕ-йӕн стратегион нысаниуӕг ис республикӕйы дарддӕры размӕцыды. Представленная программа, охватывающая широкий спектр вопросов, отражает фундаментальный подход к развитию ключевых отраслей экономики и нацеленность на расширение межрегионального сотрудничества. Убежден, что форум станет эффективной площадкой для расширения деловых контактов, обмена опытом и выработки практических решений, направленных на дальнейший экономический рост. Йӕ раныхасы кӕронбӕттӕны президент банысан кодта, ӕмцӕдисон ахастытӕ фидардӕр кӕнын ӕмӕ иумиаг проекттӕ размӕ кӕныны фӕдыл курс ӕнаивгӕ кӕй баззад, уый. Мы вместе прошли путь независимости и столь же последовательно будем развивать наше государство, укрепляя сотрудничество, реализуя совместные проекты и добиваясь новых результатов во имя благополучия наших народов. Гаглойты Алан Абхазы ӕфсымӕрон адӕмӕн загъта стабилондзинад ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фембӕлд ахсджиаг къахдзӕф у дыууӕварсон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕныны ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады ног фӕндӕгтӕ гом кӕныны хъуыддагӕн. Абон ма Сухумы президент Гаглойты Алан, Абхазы президент Бадра Гунба, Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко бабӕрӕг кодтой национ рауагъдады ӕнтыстыты фӕдыл равдыст. Гаглойты Алан, Бадра Гунба ӕмӕ Сергей Кириенко федтой бынӕттон аграритӕ ӕркӕнгӕ продукци адӕй дӕр. Продукция мандарина во все большие сети вывезли, Перекресток, В общем-то, наша продукция пользуется большим спросом. Уымӕй уӕлдай ма делегаци бабӕрӕг кодта ӕрмдӕсныты куыстыты равдыст дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Ломоносовы номыл Мӕскуыйы паддзахадон университеты ректор Виктор Садовничийӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕу, цитатӕ: Мах Хуссар Ирыстоны уӕлдай аргъ кӕнӕм Ломоносовы номыл Мӕскуыйы паддзахадон университет ӕмӕ Тыбылты Алыксандры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хсӕн ӕнтысын ӕмархайдӕн. Стыр бузныг стӕм Мӕскуыйы паддзахадон университеты Хуссар Ирыстонӕй чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕм ӕмӕ абитуриенттӕм лӕмбынӕг хъусдард кӕй здахут, уымӕй. Ныфс мӕ ис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Мӕскуыйы паддзахадон университетты хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад дарддӕр дӕр ахуырадон ӕмӕ зонадон бастдзинӕдтӕ размӕ ӕмӕ фидардӕр кӕнынӕн ахъаз кӕй уыдзысты, уымӕй. Цитатӕйы кӕрон. Фыдракӕндты ныхмӕ тох, кадрон ивындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕтк ӕвӕрд хъахъхъӕнӕн. Цхинвалы уагъд ӕрцыд мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эриславы пресс-конференци. Уый ӕрдзырдта министрады куысты фӕдыл ӕмӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты фарстытӕн фадыгон милиционерты куыстӕй райдайгӕйӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмархайды онг. Актуалон фарстыты хсӕн ма проект Ӕдас горӕты ӕвӕрццаг реализаци ӕмӕ милицийы кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныныл бӕстондӕрӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мамиты Эрислав журналисттимӕ йӕ беседӕ райдыдта цифрӕтӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕ хъахъхъӕд цӕуы фыдракӕндтӕ раргом кӕныны бӕрзонд ӕмвӕзад. Ӕвӕрццаг динамикӕ бахъахъхъӕнын къухты бафтыд оперативон куысты ӕмӕ дӕлхӕйтты ӕнтысын ӕмархайды фӕстиуӕгӕн. Профилактикӕ ӕмӕ системон ахаст ӕмӕ ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл оперативон архайд фадат дӕттынц хорз фӕстиуджытӕ ӕвдисынӕн. На за 25 год зафиксировано, зарегистрировано 108 преступлений, из которых 106 раскрыто. Составляет 97,2% раскрываемости. Я скажу, что за последнее время такого никогда не было. К сожалению, тоже две преступления, которые были не раскрыты, это одно из них связано с информационными технологиями, это вот в сфере интернета. К сожалению, пока мы не обладаем этим оборудованием, чтобы вычислять анонимных пользователей каналов, телеграм-каналов и других сайтов, интернет-каналов. Спад преступления идет сильно очень. У нас, к счастью, не было за последние 3 года ни одного разбойного нападения, не было ни одного угона автомашины. Даже за последние 15 лет не было такого. У нас все как-то на бытовом уровне все бывает. Конечно, бывает и мужчина, и там кража бывает, но это все раскрывается. Я же говорю, из 108 преступлений мы раскрыли 106. Такого никогда в жизни не было. Уыимӕ иумӕ ма министр йӕ хъусдард аздӕхта серьезон фарстытӕм дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕлдай карздӕрӕй лӕууы ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда ӕмӕ уӕй кӕныны фарст. Мамиты Эрислав ма банысан кодта, зӕгъгӕ, наркоманийы ныхмӕ тох ӕмӕ бар кӕмӕн нӕй, ахӕм буарадтӕ парахат кӕнын ӕруромын сты барадхъахъхъӕнджыты сӕйраг хӕстӕ. Управление по наркотикам, которое наркотиков занимается, это каждый день, на каждой секунде работой. К счастью, я скажу, что у нас употребление, к сожалению, употребление у нас, да, идет там, это легкие наркотики, запрещенные лекарственные препараты, это лирика, габапентин. На неделе у нас, ну, где-то 2 недели назад, у нас был комитет в парламенте, где мы пригласили министра экономики, министра здравоохранения, где мы обсуждали вообще незаконную продажу как и наркотических запрещенных препаратов, так и других. И мы предложили, чтобы внесли закон, где лишали лицензии на аптечную деятельность. Этого сейчас нету. Просто нету всего. В прошлом году у нас не было ни одного преступления, где мы задержали, ну, была реализован через аптеки за запрещенные препараты, не было такого случая. А вот позапрошлом году было, мы задержали во время реализации более 1,5 килограммов габапентинов. Но закон тогда не запрещать, сейчас тоже лишать лицензию. Но мы это внесли в парламент, чтобы внесли в это закон о лицензировании, чтобы таких моментов мы лишили их лицензии на право аптечной деятельности. Сӕрмагондӕй дзырд цыд фӕндаджы ӕдас змӕлынад ӕмӕ проект Ӕдас горӕт ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Мамиты Эрислав банысан кодта, зӕгъгӕ, видеоцӕстдарды системӕ ӕрбиноныг кӕнын ӕмӕ фӕткхалӕн цауты регистраци сты сӕйраг фактор фӕндӕгтыл аваритӕ фӕкъаддӕр кӕныны хъуыддаджы. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын кӕй бандӕвта сӕрмагонд скондыл дӕр. Мамиты Эрислав банысан кодта, зӕгъгӕ, кусджытӕ сӕхӕдӕг уагӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ здӕхт цӕуы карз хъусдард, уымӕн ӕмӕ ведомствойы ӕхсӕн дисциплинӕ комкоммӕ дӕр ӕндавы ӕмбӕстӕгты ӕууӕнкыл. Безопасный город – один из самых важных проектов, который был подписан с 2019 года с МВД Российской Федерации. Сейчас как бы вступает в завершающую стадию, она уже работает, закон принят был, новый ПДД закон был принят 30 декабря, был парламентом одобрен и подписан президентом Южной Осетии Аланом Эдуардовичем Гаглоевым. И работает в полную силу. Как бы есть позитивные сдвиги по этому факту, если раньше у нас за первый квартал было более 150 тысяч правонарушений, сейчас это упало менее 100 тысяч нарушений. За первый квартал это огромный, почти на 50% спад. нарушение правил дорожного движения при входе в Южную Осетию. Фӕстаг рӕстӕджы актуалон у фӕткхалӕн цауты ноджыдӕр ма иу хуыз. Министрады сӕ зӕрды ис ноггонд законадон базӕ активонӕй пайда кӕнын фӕсномыг дзырдхӕсджыты архайд ӕруромыны нысанӕн, кӕцытӕ зиан хӕссынц ӕмбӕстӕгты кад ӕмӕ паддзахадон институттӕн. Мы обязали всех начальников подразделений, чтобы они, чтобы ГАИ передала их штрафы сотрудникам. Мы подключили УСБ, производственной безопасности, чтобы они отследили всех сотрудников, которые были оштрафованы и не выплатили. И они выплачивают. Злостных нарушителей, конечно же, будем и наказывать, и выговором, и строгим выговором. Журналисттӕ нӕ хъусдардӕй нӕ ныууагътой сӕрмагонд сконды социалон хъахъхъӕнынады фарс дӕр. Мамиты Эрислав радзырдта мидхъуыддӕгты министрады кусджыты куыстмӕ этаптӕм гӕсгӕ фылдӕр кӕныны фӕдыл дӕр ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, барадхъахъхъӕнджыты материалон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын ахсджиаг разӕнгардгӕнӕг у службӕйы хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Думаю, что в скором будущем это тоже у нас появится. В прошлом году мы общались, встречались с начальником Главного управления МВД России по СКФО, это генерал-полковник Бачурин Сергей Викторович, который нам дали обещание, соглашение о оказании в сфере интернет-преступления, оказании помощи в сфере интернет-преступления. В скором будущем тоже будем уже выявлять и наказывать анонимных источников. Министр ма фехъусын кодта, машинӕ скъӕрыны фӕдыл барты хуссарирыстойнаг гӕххӕттытӕ уӕрӕсейӕгтӕй раивыны фӕдыл рӕстӕгмӕ цы пункт куыста, уый йӕ куыст кӕронмӕ кӕй фӕцис, уый фӕдыл. Статистикӕйыл дзургӕйӕ Мамиты Эрислав банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕхуымӕтӕгдӕргонд процедурӕмӕ гӕсгӕ сӕ документтӕ раивтой республикӕ 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Мамиты Эрислав ма банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы дарддӕр дӕр кусы уӕрӕсейаг мидӕггагон паспорттӕ дӕттыны фӕдыл пункт ӕмӕ ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй спайда кӕной ахӕм фадӕттӕй. Предусмотрено повышение цены заработной платы на 3000 рублей. На 3? Да. 27 тоже на 3, 27 тоже на 3000 рублей. Это согласно софинансированию, соглашению с МВД России по этапам повышения заработной платы для сотрудников МВД Южной Осетии. Это уже протокол вот ждем, чтобы мы его подписали. Ну, как бы, при этом добро с Минфином России тоже есть, и тоже есть. Ну, это уже как бы вступает в силу. Я думаю, что вот после подписания протокола уже в этом году сотрудники МВД, ну, в этом году, в ближайшие месяцы получат с перерасчета с 1 января эту заработную плату. Это встречать уже получится на 9 тысяч рублей. Кадрты политикӕйы фӕдыл дзургӕ Мамиты Эрислав банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цы студенттӕ ахуыр кӕны, уыдоны кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты куысты бынӕттӕ ифтонг кӕнынмӕ. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл ахуыр кӕны 100-йӕ фылдӕр хуссарирыстойнаг студенты. Ацы аз та ахуырмӕ арвитдзысты 8 адӕймаджы. Сӕйраджыдӕр хъусдард здӕхт ӕрцыд IT-фыдракӕндты ныхмӕ тохы хаххыл уӕлдӕр ахуырад райсын кӕй фӕнды, ахӕм абитуриенттӕм республикӕ ахӕм кусджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый хынцгӕйӕ. В день заходят, не знаю, до 10 человек, и даже меньше иногда. И, к сожалению, Москва этим сильно обеспокоена. Вот буквально на этой неделе мы давали информацию, что люди, вот есть такая ситуация, приходите, меняйте, чтобы вам было все удобно, не ехать в Северную Осетию, стоять там в очереди. Это близко, там все фотографируют, можно оплатить это все в Сбербанке. И там по замене на территории Российской Федерации там, по-моему, 2 недели срок замены. А у нас это делается за 3-4 дня. Пассивно люди к этому относятся. Я не знаю почему. Пресс-конференцийы ма Мамиты Эрислав фехъусын кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ис паддзахадон автоинспекцийы дӕлхӕйттӕн ацы аз ног бӕстыхай эксплуатацимӕ раттын. Цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн миграцион службӕйы бӕстыхай дӕр. Пресс-конференцийы кӕронбӕттӕны Мамиты Эрислав банысан кодта, зӕгъгӕ, мидхъуыддӕгты министрад цӕттӕ у ӕхсӕнадимӕ конструктивон критикӕмӕ, ӕмбӕстӕгтимӕ комкоммӕ диалог ӕмӕ семӕ ӕргомӕй кусын ахӕм нысӕнттӕ ӕххӕст кӕныныл кусы куыстуат. Бязырты Стелла, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ныр зӕрдӕнизты диагностикӕ фенцондӕр уыдзӕн. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры кусын райдыдта портативон УЗИ-аппарат. Йӕ цухдзинад зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кодта зӕрдӕнизтӕй чи тыхсы, уыцы пациенттӕн. Бирӕты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хъуыди басгӕрстытӕ рацӕуын ӕмӕ-иу уый тыххӕй ацыдысты республикӕйы ӕддейӕ медицинон уагдӕттӕм. Ныр проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Зӕрдӕйы УЗИ скӕнын сӕ бон у куыд стационарон, афтӕ амбулаторон рынчынтӕн дӕр. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры кардиологийы хайады ногӕй кусын райдыдта зӕрдӕйы низты диагностикӕйы аппарат. Портативон аппарат хӕлд уыд декабрӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кодта, зӕрдӕхъӕнджытӕй чи тыхсы, уыдонӕн, банысан кодта дохтыр-кардиолог Ӕлборты Олеся. Единственный аппарат в республике, поэтому экстренная служба для аппарата. Декабря именно на закупили датчик мы кусам уже и так мы делаем эхокардиографию. В экстренном случае мы стационарным больным всем. Аппарат фадат дӕтты басгӕрстытӕ нырыккон ӕмвӕзадыл уадзынӕн. Ацы хъуыддаг ахсджиаг у зӕрдӕйы тӕссаг низтӕ афоныл рабӕрӕг кӕнынӕн. Аппарат кусын кӕй райдыдта, уый фыццаг рады дӕр фадат дӕтты нывӕцмӕ гӕсгӕ рынчындоны рынчынты схуыссын кӕныны цаутӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн ӕмӕ сын медицинон басгӕрст рацӕуыны рӕстӕг фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Аппарат портативный аппарат, он больше нам экстренный случай, это инфаркта, острая патология, миксома сердца, пороки сердца. Ӕрвылбон дӕр УЗИ-аппаратыл медицинон басгӕрст рацӕуы бирӕ адӕймӕгтӕ зӕрдӕнизтӕ рабӕрӕг кӕныны аппарат республикон бирӕпрофилон медицинон центры кусы 2012-ӕм азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ кардиологийы хайадӕн у ӕнӕмӕнгхъӕуг. Уымӕн ӕмӕ дохтыр-кардиологы ныхӕстӕм гӕсгӕ эхокардиографи арӕх бӕлвырдӕй нӕ равдисы, зӕрдӕ цы уавӕры ис, уый. Бязырты Стелла, Кокойты Анжела, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон. Лӕмбынӕг ӕмӕ алыварсон информацион ӕххуыс республикӕйы массон информацион фӕрӕзты раз лӕууы ахсджиаг хӕс. Биографион нывӕцонты президентон конкурсы тыххӕй уӕрӕх аудиторийӕн фехъусын кӕнын ӕмӕ йӕ алы этапыл дӕр ӕвдисын. Ацы конкурсӕн йӕ сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ патриотон ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кӕнын, цӕмӕй сӕ фыдӕлты кад ӕмӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ ма рох кӕной. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария къорд хӕслӕвӕрды бакодта республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты къухдариуӕггӕнджытӕн. Редакциты разӕвӕрд цы сӕйраг хӕс ӕрцыд, уый у биографион нывӕцонты президентон конкурс 300 азы Хуссар Ирыстойнаг ӕфсӕддонты хӕстон кады фӕдыл. Хъотайты Мария банысан кодта президенты хъӕппӕрисы проекты стыр нысаниуӕг. Конкурс стартовал уже в марте. Первое заседание комитета прошло под руководством президента. Он, в принципе, является председателем организационного комитета. В состав комитета вошли руководители министерств и ведомств. И перед каждым из представителей оргкомитета поставлены определенные четкие задачи для исполнения. Конкурсы нысан у хъайтарты рухс нӕмттӕ сӕнусон кӕнын ӕмӕ 30 ӕнусы дӕргъы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинады фӕдыл истори бахъахъхъӕнын. Ацы конкурс ӕрмӕст литературон ерыс нӕу, уый алкӕцы журналистӕн дӕр ӕмӕ алкӕцы дзыллон информацион фӕрӕзӕн дӕр хорз фадат у патриотизмы хъомыладмӕ ӕмӕ республикӕйы ӕфсӕддон историйы кад кӕнын хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрд бахӕссынӕн. Конкурсы фӕдыл информаци дӕттын хъуамӕ формалон ма уа, фӕлӕ арф ӕмӕ мидисджын, конкретон адӕймӕгты хъысмӕтмӕ лӕмбынӕг хъусдард здахгӕ, банысан кодта паддзахадон комитеты сӕрдар. Мы с вами сегодня живем, наверное, в эпоху военного противостояния. И это противостояние происходит не только посредством оружия, но оно активно ведется и на идеологическом, и на информационном фронтах. Если мы вовремя не будем реагировать на эту разрушительную позицию, когда и переписываются учебники истории, происходит подмена фактов и ценностей. Наверное, в ближайшем будущем мы увидим, что наше подрастающее поколение будет жить в совершенно других реалиях, которые не хотелось допускать. Именно с этой целью объявлен президентский конкурс. Конкурсы хайад райсын сӕ бон у 8 ӕмӕ 11-ӕм кълӕстӕм скъоладзаутӕн, афтӕ ма студенттӕн. Номинации самые разные. То есть за основу своего сочинения участник может взять самые разные периоды отечественных войн. Это и первый геноцид осетинского народа в 1920-х годах. Это период Великой Отечественной войны 41 по 45 год. Это может быть период Отечественной войны Южной Осетии 89-92 год. Или же период военной агрессии 2004-2008 годы. Работу будет исследовать комиссия при конкурсе, в которую вошли наши историки. И, соответственно, вот по каждой номинации участники и победители будут номинированы первое, второе, третье место. Они будут награждены дипломами участников конкурса и ценными призами от президента республики. Куыстытӕ ныффыссӕн ис куыд къухфыстӕй, афтӕ мыхуыры хуызы дӕр, куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Нывӕцоны гуырахст дӕс сыфӕй фылдӕр ма хъуамӕ уа. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн у, цӕмӕй куыстытӕн уа титулон сыф дӕр, контакттӕ банысан кӕнгӕйӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, нывӕцонтыл бакусыны тыххӕй конкурсы хайадисджытӕн фадат уыдзӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ ӕрмӕджытӕй ӕнӕныхдуртӕй пайда кӕнынӕн. Куырдиат бадӕттӕн уыдзӕн ахуырадон уагдоны администрацийыл. Школьникам дают полный доступ к студенческой библиотеке, в архивы, в госуправление архива. То есть если участник пишет сочинение и ему необходимы точные исторические факты, данные, он может обращаться либо в библиотеку университетскую, либо в Государственное архивное управление и найти те сведения, которые ему необходимы для его сочинения. Дзыллон информацион фӕрӕзты къухдариуӕггӕнджытӕн бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй ӕрцӕуой публикацитӕ ӕмӕ эфирты график йӕ хайадисджыты ӕмӕ финалистты тыххӕй, зӕгъгӕ, президентон конкурсы фӕдыл раст информаци дӕттын ахъаз фӕуыдзӕн ӕрмӕст уӕрӕх аудиторийы бацымыдис кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма фидӕны фӕлтӕртӕн архивон ӕмӕ публицистон бындур саразынӕн дӕр. Алина Эльфимова, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ансамбль Уацамонгӕ ирон культурӕ активонӕй размӕ кӕны музыкӕйы руаджы. Сӕ радон концерт ӕрӕмбырд кодта бирӕнымӕц уазджытӕ. Уыдон ӕхцондзинад райстой ирон адӕмон зарджытӕ ӕмӕ лирикон композицитӕй, кӕцытӕ ӕргом кӕнынц Ирыстоны цӕрджыты миддуне. Нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарья уыд концерты ӕмӕ йӕм бакӕсӕм йӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕгмӕ. Сфӕлдыстадон фӕзуат Южный порталы уагъд ӕрцыд адӕмон зарӕджы уацамонгӕ концерт. Ацы культурон мадзал у музыкалон фестивалы хай, кӕцы райдыдта фыццӕгӕм марты ӕмӕ цӕудзӕн цалдӕр мӕйы дӕргъы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд ирон адӕмон зарджытӕм байхъусынӕй ӕхцондзинад райсынӕн. Сценӕйы хъуыстысты куыд адӕмон, афтӕ лирикон зарджытӕ дӕр, кӕцытӕ ӕвдисынц ирон адӕмы миддунемӕ ӕгъдау. Уазджытӕн радзырдтой зарджытӕ ӕххӕст кӕныны традициты, сӕ мидисон хицӕндзинӕдты ӕмӕ адӕмы царды музыкӕйӕн цы нысаниуӕг ис, уыдӕтты фӕдыл. Алы зарӕг дӕр арф хъардта ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕмӕ. Хъуыстой сӕм лӕмбынӕгӕй ӕмӕ сын кодтой стыр къухӕмдзӕгъд. Изӕры атмосферӕ ӕцӕгӕй дӕр уыд хъарм ӕмӕ ӕхцонхӕссӕг. Молодые ребята, которые сохраняют нашу культуру, которые придерживаются традиций, которые исполняют забытые произведения, они их восстанавливают, делают аранжировки, обработки и исполняют на нашей современной эстраде. Это то, чего так очень сильно не хватает в наше время. Я очень рада, что здесь, в Цхинвале, их так тепло приветствуют, что их любят. Сегодня полный зал. Я желаю им успехов, процветания. Сценӕмӕкӕсджытӕ баззадысты райгондӕй. Бирӕтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм музыкӕ ӕххуыс кӕны культурон бынтӕ ӕмӕ традицитӕ хуыздӕр бамбарынӕн. Ӕрцыдысты нӕм нӕ сӕгӕттаг ӕфсымӕртӕ сӕгатӕй уацамонгӕ къорд, уацамонгӕ ансамбль. Хорз лӕггад нын кодтой амӕй хуыздӕр ӕндӕр ма сӕвӕйын байдау, уымӕн ӕмӕ аивады ахсджиагдӕр азтӕккӕ Ирыстоны мидӕг дӕр ис нӕй, уымӕн ӕмӕ аивад адӕймагы хъал кӕны, аивад адӕймагӕн бирӕ цыдӕртӕ уынын кӕны. Ансамбль Уацамонгӕ ирон культурӕ активонӕй размӕ кӕны музыкӕйы руаджы. Коллективы ныфс ис, дарддӕр дӕр иумӕйаг проекттӕ кӕй хӕс кӕндзысты, уымӕй ӕмӕ ахъаз фӕуыдзысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны баиу кӕнынӕн. Ӕппӕты фылдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй канд ӕрмӕст зарӕг нӕ, фӕлӕ цӕмӕй ӕдӕппӕт курдиатджын фӕсивӕд цыдӕриддӕр и, зарӕг, кафӕг и все, что связано с искусством, цӕмӕй иумӕ арӕхӕй-арӕхдӕр змӕлой. Мӕнӕ бузныг, мӕнӕ ме мбалӕн ам сӕрды хъазт сарӕзта. Ӕмӕ фидӕн ацафон Хуыцауы зӕгъӕд-мӕ-иу ардгӕй уырдӕм куыд ацӕуӕм хъазтмӕ, уырдгӕй та-иу ардӕм хъазтӕм куыд цӕуӕм, Хуыцауы нӕ ахӕм арфӕтӕ балӕвар кӕнӕд. Традицион зарджытӕ хӕсгонд цыдысты нырыккон музыкӕмӕ гӕсгӕ. Ансамбль Уацамонгӕй концерт ноджыдӕр ма иу ирд цау ссис фестивалы, кӕцы уагъд цӕуы культурон хъӕппӕристы президентон фонды ӕххуысӕй. Хуриты Дайра, Коцты Раиль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рагъд абон. Уалдзӕги сӕ тӕмӕны ӕмӕ йемӕ рцӕуы иуыл рухсдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу, Зазхӕссӕн хуыцаубон. Ацы бӕрӕгбон у ног царды райгуырды нысан. Адӕм сӕ хӕдзӕрттӕм ӕрхӕссынц хӕрисы, кӕннод та заз бӕласы ног галиутӕ, развӕлгъау сыл саргъуаны фӕстӕ. Ивгъуыд азӕй сӕм кӕцытӕ баззад, уыдон та басудзынц кӕнӕ сӕ баппарынц цӕугӕдоны. Аргъуаны канонтӕм гӕсгӕ куадзӕны хӕдразмӕ сӕйраг къуыримӕ куыд цӕттӕ кӕнынц сӕхи, уый фӕдыл Цоциты Фадимӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Куадзӕны хӕдразмӕ хуыцаубоны чырыстон диныл хӕст адӕм фӕнысан кӕнынц Зазхӕссӕн хуыцаубон. Чырыстон дины уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд ном Иерусалиммӕ Чырыстийы бацыд. Ацы боны нысан у пальмӕйы къалиу, фӕлӕ Уӕрӕсейы кӕй нӕ зайы, уымӕ гӕсгӕ баивтой зазы кӕнӕ хӕрис къалиуӕй. Даргъ зымӕджы фӕстӕ фыццагдӕр уый рафтауы. Махмӕ фылдӕр уарзынц зазы къалиутӕ. Алы аз дӕр Зазхӕссӕн хуыцаубон ӕрхауы мӕйы хицӕн бонтӕм, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг баст у Куадзӕныл. Ацы аз Зазхӕссӕны бӕрӕгбон нысан кӕндзысты фӕндзӕм апрелы хуыцаубоны. Святая Церковь учредила этот праздник в начале еще, значит, практически в середине первого тысячелетия Христова. И он в церковном календаре имеет очень важное значение. Также он имеет значение как бы духовное в том, что каким может быть переменчивым человек, да, то есть вот он встречает человека, как царя приветствует, а потом буквально через несколько дней кричит: «Распни, распни его, кровь его на нас и на наших детях». Вот это удивительное состояние человека. Вот в честь этого воспоминания, вот этой недели, начиная с Вербного воскресенья, мы начинаем Страстную седмицу, и она заканчивается Светлой Пасхой. Уыцы бон аргъуанты фӕцӕуы бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ, дингӕнджытӕн зазхӕссӕн хуыцаубон у бакуывдтытӕ ӕмӕ монон цардыл ахъуыды кӕныны рӕстӕг. Субботу, завтра в субботу в 5 часов начинается вечернее богослужение, и первое освящение верб будет уже вечером. На следующий день, в воскресенье, мы в 9 часов начнем служить литургию, и после литургии крестным ходом мы пойдем к храму Святого Георгия, кресту, который поставлен на Згудерском спуске по нашей древней традиции. Значит, мы и там мы крестным ходом пропоем, значит, краткий молебен, и всем желающим, которые будут участвовать в крестном ходе, мы освятим их вербы там, и оттуда уже вернемся обратно в храм. Так что всех приглашаем на крестный ход. Это участие в крестном ходе, оно очень важно. Это, можно сказать, что ты как бы участвуешь вот в том празднестве в Иерусалиме, когда Господь входил в город и его встречали как царя. Ацы аз Куадзӕны хӕдразмӕ къуыри ӕрхаудис Хӕрзсыгъдӕг Мады-Майрӕмы бӕрӕгбонимӕ иумӕ. Уый у чырыстон дины иуыл сӕйрагдӕр 12 бӕрӕгбонӕй сӕ иу. Уӕрӕсейы дӕр ӕй банысан кӕнынц ӕвдӕм апрелы ӕмӕ баст у Чырыстийы райгуырдыл цастӕуис растдӕр фарастмӕ. Служба Благовещения будет с вечером в понедельник начнется, и во вторник будет у нас литургия. Значит, после этого уже со среды начинаются богослужения Страстной Седмицы, которые бывают один раз в году. Фыд Иаковы ныхӕстӕм гӕсгӕ лӕмбынӕг информаци базонӕн ис телеграм-каналы, уым фыст ӕрцӕудзысты бӕрӕгбонтӕ иууылдӕр. Цоциты Фатимӕ, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы 6 градус хъарм. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 8 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 6 градус хъарм. Знауыры районы бонӕй 9 градус хъарм, ӕхсӕвы та 6 градус хъарм. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 10 градус хъарм, ӕхсӕвы та 8 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 9 градус хъарм, ӕхсӕвы та 7 градус хъарм. Сымах кастыстут информацион рауагъд Абонмӕ, студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ӕрвылбон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.